Alovito Kiho, CP Dimapur. Blue corner की ओर से Constable J Longna Konyak, 13th NAP IR. Nice, nice. अगला बाउट की कोशिश। 38 बाउट। Versus blue colour की ओर से कांस्टेबल विनोद कामरो, NAP। दोनों बॉक्सर्स तैयार हैं। शुक्रिया। Bout number 37, flyweight category. Red retired in the second round, and the champion is blue. Constable J Longna, 13th NAP IR.